Mukalenge Richard Muya, tuetu kuela mioyo. Twasukila bungi Mukelenge Mbuta Tshiminyi bua kulu kunkumbula bua kuyukila bu tshibilu tshietu tshitu tuyikila bualu kuenza ndambu wa matuku katuyi bapetangana nansha. Ku luseke lua Dimbelenge, matuku mashala nyuma se tuka benze neba malongolodi mashilashilangane pa bidi bitangila ndululu idi ku Dimbelenge, bivua ku bana, bivua ku bakua mayi, bisamba bishilashilangane. Nuakenza mudimu bua kutalaja kapia kavua kayi kutema ku luine luseke alu, kadi tudi bumvue kabidi ne mbi kupinganuka. Tshiena mumanya wewe bu notable, notable wa bena Dimbelenge, muntu musuku kubikila nanku au, udi mua kututokeshelaku mu mayi ndululu ayi miluile penyi ne tshinua kuenza ntshinganyi bua babende kabafu ba balume ne bakaji. Bulelela Mukelenge Mbuta Tshiminyi, malu a bungi adi atangila ndululu ku Dimbelenga tukadi baakule. Too ne ku tudiomba tushishilangana, balomba mushindu udi mua kufikisha ditalala ku luseke alu, piste de solution batuadila ba autorite competente. Kadi bua musangu eu, pa kumusha ndululu ya kumueneka ku bakamba idi bantu bafua, bantu batapangana, bantu banyemangana misoko bayishiya ne binga, ikadi ne ndambu wa solution kudi mbulamatadi utuakayi kuela kabuendela, tokulu kupetamu ndululu mikuabu idi mienzeka mpindieu mu musoko wa Bakwalukusa mu chef-lieu wa secteur wa Lubi kwa Ntumba Kalamba. Yaku bakamba miluanu bua difuilikana dia maloba kudi bamfumu ba kabukulu, mfumu wa groupement wa Basonge Bamembele ne mfumu wa groupement ku Bena Nkoma batupita benda udi muaba au, mfumu Tshitadi, mfumu Moyo wabu ne bakuabu bonso badi balonda muaba au. Ki kudi kufikila lutatu lua bakokangana bafuilakana maloba. Abu bamba ne ebi bitupa bia buloba mbianyi, eu wamba ne ebi bitupa bia buloba mbianyi meme, ne miaba idi benze malu a diamant mu metu ne bikuabu bionso. Nenku ki kudi kufumina ndambu wa dikokangana nkoko bua difuilakana dia maloba. Bua bidi bienzeka mpindieu ku Ntumba Kalamba, tshidi tshikebesha ndululu ya ku Ntumba Kalamba tshidi difuilakana dia bukelenge bua bumfumu bua kabukulu mu famille regnante pankatshi pa wa lelu wa lukuna wa wa lelu bakadi bu succession mu pouvoir ne tatu wabu mukuabu mukeba mfuenka wakadi wa lelu mukole ushila bumfumu comme intérimaire di bionso yakadi udideplace. Nenku bantu abo bua difuikana dia malu a makelenga ki didi kukeba ndululu mu musoko eu wa Bakwalukusa mu Ntumba Kalamba. Bon, kuikala bua difilakana dia maloba, difilakana dia dia makalenga, tuanji kuakula bua maloba, nganyi difila utuabanye maloba, tshilejilu patudi mu, mu territoire. Eyo, bua malu a maloba, d'abord mu bikondo bionso bia kale batoke kabayi banji kuikala balu, bualu badi bele kufila organisation wa mbulamatadi tshidi tubikila mpindieu ne Etat. Mba batoke bakalua kutua kuata ku bupika ba Belge, kadi bakasangana misoko yetu mikale ne bulongolodi, bamfumu bikalamu, bikale ne bamandeji babu, batupita, bantu bashishilangane. Nenku bantu bakadi ne maloba abu, bamanye ne etshi tshitupa tshia bena Nkongolo, etshi tshitupa tshia bena Kambe, etshi tshitupa tshia bena Ngalula, bitu bionso bamane kujadika maloba. Nenku pakalumbula Matadi, wakalu kuenza yeye bua bulongolodi buikale buimpe, kuenza too ne mikanda ne makarte, kupesha bamfumu bonso bua ne nuenu nubangile apa, wewe nushikidile papa, abi badi babangile papa, badi bashikidile apa. Nenku abi ke bua kuleja ne maloba madianjile kuikala kudi bantu bena pa miaba abu katshia kuakafuka Nzambi bantu mushindu wa generation ne generation. Donc, Mbulamatadi wali kujadika. Kadi bua kuanji kufika anu ku lukonko luebu eu mbuta tshiminyi anji kuteleja. Eyo. Bua mpindieu bua kuamba ne udi wabanya maloba nganyi? Bua pour le moment katshia balongololi bulongolodi bupiabupia butudi nabu bua mbulamatadi. Mbulamatadi ngudi ne bukokeshi bua kuabanya mpindieu ne maloba ne kuajadika. Nye pikala bantu badi bafuilakana bualu padi muntu wamba ne buloba mbuanyi, eu wamba ne mbuanyi. Tuamba ne mbulamatadi kudi mulu kuteka nsongakaji ya mwanga munyinga maloba a bakuabu, mupeshe bakuabu anyi bantu badi ne nkunu yabu ya idi bajikijilangana. To, mbulamatadi kena nsongakaji to, kena muluye kulongolola. Tshidi bobu bantu nkayabu mbadi badi kukeba lukutukutu lua difuikana dia maloba. Kadi mbulamatadi utudi nende wa mpindieu, tshitudi mua kuamba ne tshidi kuenza lutatu tshimueneke bu sonkaji kudiye, kabena balukuende mu dinemeka dia meyi ne mikandu idi mbule yeye mbulamatadi mene au mujadi kudi bantu badi barepresente mbulamatadi ba individu badi batekibue bua kulombola matunga. Bualu badi bayipinyi mu malu mbuejile bitabuje eu ne etshi tshitupa ntshiebu eu tshio tshitupa tshimue atshi mukuabu ulua bitabuje kabidi ne ntshieba kabidi nenku ndambu wa lutatu nye yabu ubo badi badirefere ku carte yabu yakadi mbulamatadi wa kale muenza ne malu abu mane kujadika dikokangana kadivu mukala adi ditamba kumueneka tu bua kuambile franchement wewe etshi tshitupa ki ntshiebu nansha wewe etshi tshitupa ntshiebu eu nenku mbulamatadi wa tshikondo etshi tuamba ne mbulamatadi comme si meyi ne mikanda bia ditunga kadi bantu badi balombola meyi ne mikanda babi babi statue ki badi bapuejeleje malu. Nenku mudimu utukuate tuetu mutambu munene mwa mibelu ne kuangata mpindieu majinga a bamfumu a bantu bafuilawu miaba ku afikisha kudi mbulamatadi bua mbulamatadi amune mua kudiimplike bua ditalala dimune mushindu kubuela. Voilà, nyuma se tudi bakula bua luseke luvubu bafuila bipapu yetu yebi ku luseke ludibu bafuila mamfumu. Olumanyi ni mu bualu bua kufuila kua mamfumu wetu Richard Muya tudi bapeta bivulukilu bibi mu Kasai Central emu. Bon, bintu bia buena bidi bia bungi nangananga mu materitoire onso a ndululu idi iluila anu ku difuilakana dia mamfumu. Bumfumu mena udi mua kuanji kutuambila muntu udi upeta bumfumu mushindu kayi? Ntatu ya bungi mukelenga mbutu tshiminyi bua malu a makelenga a kabukulu katshi ku tshibangidilu kua kabanga makelenga a kabukulu bukelenga bua kabukulu budi bufumine mu famille regnante twamba ni lignée wa muaba udi bupatukile dina dia mfumu ne bantu bakulidibu mu muaba awu badi bajadika mfumu bilondeshile bienzedi biende kudi famille regnante mupatula uyi kumufikisha kudi busoku mujima notabilité population ni ba chef du village bo bali byabu kumunene udi ukumbana bamuitaba bua bienzedi biende bamuna mukene ukumbana badi mua kumubenga kwambila famille regnante ne kebayi muntu mukuabu udi ukumbana bua bobu kulu kumuteka nansha bikala muntu udi bateka mu bukelenga mukele mwana mfumu udi mufu anyi mfumu utshidi upatukilako bobu nukene ukumbana badiana mua kumubenga kukeba mukuabu udi mua kupingaja muaba awu nenku ki mushindu udi bumfumu bua kabukulu budi mu mishindu ibidi kudi bumfumu budi bumbukila tshidi bapikene ne héréditaire du père au fils bumbukila anu mu bulongo wane amu tatu wakadi mu bumfumu awu udi ushila mwanende bi bikontinue famille regnante kayi mwenze muamba to bamanya anu bua ni padi tatu ufua musangu mu mwana kudi mupinga famille regnante bwene bwalo mpinya bwalo kumunene mwana mene tatu chimokale bana basatu banayi batano anyi bakopanyini babungi udi ukumbana bikali udi wa bienzeji bibi mufale muibi munyangi wa ditunga kayini lungi mele okulama kwa bantu jimubenga nitupesha ku bana beba abu tupeshe nansha mwana kampani nangu yeye ya mfumu udi upatula mwana au se kichitwa pouvoir héréditaire. Voilà. Kudi munga pouvoir rotatif muibichi rotatif c'est-à-dire mu chifuku cha bumfumu mudi matumba mashilangana. Voilà. Nenku badi mua kuamba ne ejitumba dia kudi mu tshikondo kampani mu tshikondo tshitshilonda etshi bangata ya kuditumba kansangu nenku ditumba adi didi mua kuangata badiprepare nangu au udi pouvoir muikala rotatif. Voilà. Nenku lutatu ludi kumuenekela ku malu a difuilikana dia makelenge ku misoku yetu tuetu bito kulenga kabiana bua dibelenga nkayachi nansha miaba mikuabu mikuabu yetu yonso eyi nye mudi we notable wa mene dimbelenge tutwakulu bua dimbelenge twasikidila nansha miaba mikuabu bantu bakulumpe bakushala mu musoko eu province ndambu wa matuku tokumuna mwakadi malu apita binga lutatu lulifumina ku malu manene asatu bualu bua kumudilu budi bukeba lutatu lwa bungi lwa difuilikana dia makelenga budi kudi balombodi bambula matadi bua tshinganyi bualu badi badia bibidi kudi bibidi ntshinganyi badi baya mu malu a mbwejili kabene balonde meyi ne mikanda kabene balonde mene mushindu udi bukelenga mudibu bumbukila ku muji wabu ne mudibu buyi butangalaka to problème wane makelele eo kumutwadile tshintu kampanda ni mbuji ni biuma nansha kayikumbana to okula mfumu nenku pamutu akwambila carrément tuetu bakumu bualu babeleji babubenza tshinganyi bali kusana muntu udi ubwejekaja malu keba bukelenga fadika imulinyawo bamukwata bamutuma bamwerelege twamene bamuntu mu bloc bwa matuku bunyi. Bamumbushe mu territoire wa bamutume ku territoire munga. Nenku ba bungi bakadi bashala, bavua bashala batshina, bashala ne budimu. Kadi aba batudi nabu mpindieu mu njila au wa ma antivaleur bidi president wa republique wakula matuku onso ukondane, nenku bintu abi ke bidi bidi kubuejakaja mbulamatadi. Ne mbulamatadi ne bantu badi bateka ne wakulu lelu. Par exemple, badi bamuteka udi mu chef de secteur, udi ulua administrateur de territoire, ulua ministre wa province en charge wa affaires coutumières nansha ne intérieur ne bikuabu bibenza. Badi bangata bantu sur le plan politique mu sentiment, bangata muntu udi kayi ukumbana parce que mulundu wanyi anyi wakadi muena parti politique wetu wakadi mutuambuluishi, nenku bateka muntu ubuela kayi mumanya meyi ne mikanda ya ditunga, kayi compétent to. Compétent nkuamba ne muntu nansha mulongo mukanda kadi mumanya meyi ne mikanda, mumanya muikala à la hauteur wa yeye kupatuka ne kumona mushindu wa kulombola bidi mu muntu makala mulongo mukanda kayi mumanye mushindu udi mua kulombola to. Nenku ku bikondo bishali kunyima bakadi babueja bantu mu atelier babateka nuwe nuyi wenza mudimu kampanda mudimu kansanga. Nenku diteka dia bantu tshiteketeke kadiena dimpe to. Nenku mbulamatadi kabidi dibenga kulondolola mpindieu meyi ne mikandu kuateka pa muaba wawu bua kujadika mu bantu badi bakumana bua kuikala bamfumu, ke tshidi mona tshidi tshikeba kabidi bimvundu mu misoko yetu. Tshitupa tshibidi tshimvundu tshidi tshifikila kabidi kudi bua bamfumu mene. Udi usangana tshina kuamba apa badi kuangata muntu udi kena ukumbana bua kulombola, bamuteka ne muana wa mfumu muena bukelenge bua tatuenda udi mua kuangata. Nenku badi baluka kubasongaji kabidi ba notable ba misoko abo. Bukelenge buakabanga mu tshikondo tshia kala kudi tatuebe buakadi bua muntu kampanda, nenu bena kankenga bukelenge buenu enzi mwe bonso mua kuenza bua wangate bukelenge bue udi ujula tshimvundu. Ne malu adi mapatuka mpindieu anu badi bafuta bamfumu tufranga tukese bafuta lufu lumueneka bikadi bimueneka bu ba fonctionnaire ba mbulamatadi. Nenku bikadi muntu upatuka ne dini dianyi didi kule isenga, nenku difutu ndianyi meme wewe kwene matricule. Badi bafuta groupement kabi entité kabena badi kukufuta wewe to. Tshilejilu gouverneur wa province, tshilejilu kudi ba chef de secteur, badi bantu bikala badi bumbusha muntu mu tshitupa atshi nkuamba ne franga yakadi bafile idi ubénéficie kinyenda to, idi ya entité. Nanku yeye kene mua kuamba ne meme muntu kampanda muntu kansangu nuakadi mua kunteka muaba kampanda bidi difuta dindia meme non. Kitshidi tshitumuna kudi bamfumu matuku onso ntshiotsho atshi dia ukadi wamba dini dianyi didi ku listing, nenku wantu difuta dienze bu tshintu tshiende yeye kayi fonctionnaire wa mbulamatadi kadi ufu muoyo ne ndia entité. Nenku ki malu abidi adi atamba kutatshisha malu a dia mafutuka mpindieu a bamfumu. Bualu buisatu ne bua ndekedi, bamfumu bakulekela midimu ya budibu mbo kuenza, bakuangata statut wa ba politicien bakadi badienza bayi balonda ba politicien mu nyima ku malu weji musangana mune mu ville chef coutumier mumbuka ku musoko bakumusha bamfumu badi mu périphérie wa ville mulu kusomba munemu ukadi mubanjije bakaji ukadi wenzende malu padi bumvue ne député sénateur kampanda okulwa uye kulala tonu ku nzubu kwa député awu utuka katshi mujindijindi bua député ayi kumupesha bintu. Nenku mpindieu oui pakadi mpindieu député munene bantu bakulu bu sujet yendi yeye udi ubautilize mudi basu mudi musue ne bikuabu. Nenku bo ba député abu anyi ba politicien badi basu kuenza malu a politique badi bale kutapulula bamfumu bua babone mushindu wa kurenye. Wewe kuvu munsungula mu musoko ebe kavu bansungula to musangu wenga musuni bansungula muntu akansungula apete mwaba ndi mukebela arrêté ya ku Kinshasa uyikuyikila kudi ministre wa malu a bamfumu ku Kinshasa ubwejele to ni franc makelela badi bapetula arrêté banome muntu udi kayi mwikala mulinye obumfumu to bamulekele bora kakadi musungule député awo to tshimvundu tshijuka. Nenku udi mune malu manene asatu adi anyanga malu a bumfumu bua kabulu bua tshikondo etshi. Mbulamatadi wakamba bamfumu nkayabu wakamba kabidi ne tshididi politique kadi inye pano dinenu balondakaja bua muanda udi mu kumakabo ku disu bua mpindieu bilema byonso bisatu bidi mutelebi kibidi bikebesha ndululu anyi kudi kuchilema tshimu tshidi tshienza bua ndululu ayi luku to byonso bisatu bidi kibidi menemene à la base wa ndululu idi mueneka mu province wetu mu malu a bamfumu ba kabukulu bua matuku a voilà pinye pikala byonso bisatu bidi binyangakaja bikebesha ndululu nenu ba notable solution kai unudi nu proposer anyi unudi ba bajinga bwani nufila bwani ditalala dibuela babenda kabafu balu bakaji solution okumudilu udi ngwane mbulamatadi. Padiye musue kuteka bantu bua kulombola ma-entite a mbulamatadi bua amone mua kulama bantu bimpe, bateke bantu badi bakumbana, kabayi kuteka bantu ba mpukapuka mu sentiment to. Awu nsolution kumudila. Solution muibidi, bantu mene badibu bateka abu bikale bantu badi balonda meyi ne mikandu bia ditunga bua bidi bitangila statut wa bamfumu ba kabukulu surtout. Nenku bobu balonda meyi ne mikandu bia ditunga, bidi mua kubambuluisha. Bidi bikengedibua bamfumu mene mu mafamiye ya bumfumu bikale bapatule mene bantu balue kuleja kudi mbulamatadi bua kubenzela mikanda, bikale bantu badi bapie bua bune mua kuibalekele malu a sentiment a mbuejilu, balonde anu malu adi amueneka mikala majalame. Nenku solution mukuabu ngua ne ba politiciens betu balekele malu a kudiviser pour regner, batatane bua ne bantu badiku basungula mu misoko ya bantu, bapatukile mu bantu bu bantu bu bobo, bele meji bua kumona mushindu udi mua kulama bantu bimpe, kabiyi malu a kutapula bantu, kukeba bimvundu, kukeba mvita ne bikuabu bionso bimueneka. Kadi bualu butamba bunene mbua mbulamatadi enza mudimu wandiye kudi absence wa autorite de l'Etat, absence notoire ki udi utatshisha mu matunga etu. Nusangane ba chef de secteur, nusangane ba administrateur, nusangane ba ministre badi batangila malu a bamfumu ba kabukulu kabayi pabuipi bua kuencadrer bantu malu abo, bashadila ku malu ane. Udi muntuadile tshinganyi, wakweli ni tani, udi ni tshi kampani kayi tshidi mu kuntuadila apa bintu bia mushindu awu. Nenku bintu abi kabiena bilikuambuluisha bua ditunga dietu didi kumpala, surtout mu conflit ya mafuilikana a makelenga idi mitua ntangantshibua bua musangu eu. Voilà. Nyuma se tudi bapeta gouverneur mupia mupia mu Kasai Central, twakupeta ba député bapia bapia badi ne tshia kuakuila province wetu, tshia kuakuila population bamuene muabu ba mu Kasai Central ku malu mashilashilangane. Ba député mena badibu balombola kudi mukalenga Daniel Lukusu Kakukweki, mwana wa Richard Muya Kabeya Nkongolo, nyuma se mwana wa kudimbelenge katuena anu tutshioka to kupitshila bindidimbi bietu bia Mbuta Tshiminyi officiel. Tudi tukupesha kabidi diyi bua ne udi mua kuambila gouverneur wetu mupia mupia, udi mua kuambila président wa assemblée mwaneba wa kudimbelenge ne bonso badi bamutu munyima ne ba député basungula ba kudimbelenge bua kuluanganabu benze tshinganyi bua désenclavement wa territoire wa Dimbelenge. Disanka dia bungi bua mukelenge Kambulu Nkonko Moïse bua kumusungula bu gouverneur wa province. Udi muni bia kuenzeka munkatshi muetu bua disungula dia Kambulu kwakadi mvita mikole. Bivua bikenjibue ne mukelenge Kabeyi John Kabeyi Shikai udi mua kupasa muaba awu. Kadi bia kuenzeka bia kumana kuenzeka bantu bakumone ne utu utujinga udi mukale Kambulu bu muadi bende bajinga ka Kabeye mu tshikondo tshishala kunyi udi bakuabu mpindieu Kambulu udi kuvola wa mashinyi. Tshitu tuetu natshi dijinga mpindieu mbua ne Kambulu endeshi mashinyi a bimpe bua kayi kudiela mu lubuwa nansha. Bon, udi ne tshibambelu tshidi tshikontrole midimu yonso misanga ya province tshitu tubikile ne assemblée provinciale tshidi balombola kudi Lukusa Kakupweki Daniel wo kwamba apa mwana meme umbila mbianyi wa kudimbelenga nenku metu aski yobu mukelenga Mbuta Tshiminyi. Nenku tudi tuitabuja bana betu abu mukumana kumueneka ne benze mudimu tudi basoutenir. Kadi bua bidi bikenjibua gouvernement provincial udi kayi muanji kupatuka utshidi mu mipatatu butuku ne munyi bua mushindu mua kupatuka. Tudi bumvua malu adi mua kukumbisha adienzeka munda mua gouvernement au, balombodi badi mua kuteka gouvernement au en place adi akenji bu yeye gouverneur Kambulu enze effort bua kubanir malu aa. Ba député toku basungula bua ne bayi kuturepresenter mu bibambelu bishishilangane bia mbulamatadi nana tshibambelu tshinene tshidi babikila ne organe délibérant bua kukontrole midimu yonso ni nya province ni nya kudi ditunga dietu dijima mu niveau national. Kadi tshitshitika mishanga etshi ba député mbantu banene badi ne mudimu mutamba bunene wa kukontrole ne kukuile peuple. Ba député padi bayi kudi gouverneur Kambulu eu udi ujamba ne meme ando ministre, eu udi ujamba ne meme ando ministre, bake bonso bobo bokale ba ministre. Tshidi bipatshila mpindieu bokale ba ministre ntshinyi? Kulekele mudimu utudi babasunguile wa kuikala kukuile peuple. Hawalu ministre ukadi mu kudi mu organe exécutif. Kwakula kwakwila peuple twamukaji mu execution. Nenku kwakwili kwa peuple mpe lulu kucontrôler kabidi malu kwakwili peuple bimpe mwe. Padi ulo ministre mpindieu si ba bashali ba député mu contrôler kabidi. Kadi chitu mu musungila achi nchocho anyi. Udi munene bibelekela bwalu bwakadi babusungila bakadi bipachila anu bwa anu ministre bwa feta udi kantu kubyanza ngamna feta jikuta afeta makuta bwalu udi munene mbu député niga limité makuta adi makese palu ministre niga gestionnaire ba mpu bo fonctionnement ba mpu bwa bya bwa ibi ne bya ngudi be lo kubandilo umvu chintu chiba député babanku ambuye nachi gouverneur wa province bwana mema nikala ndo ministre ni bikwamo ambolo bokuji bwa bibi buti ba constater kabi twetu ba notable. Voilà. Bwa ma parti politique. Parti politique wa UDPS ujua amene si 100% wa composition provinciale wa ba ministre bibi genji buye yiga ni 50%. Kaji yesu ji parti bunyi parti miko byonso ujua apenyane parti miko byonso banga kibanga chibuchindu kaji kabi mbikumane to tuyibe mena shimuga le presidentiel ujibe ni mokufeta kafuka bi kaji kabya ni bigenji bune angati ye biji byon byonso anya nte bakosi biji panga chi ye angati kaji bako bonso bimana ijo sakre sojiku uji muteka biji ye ya UDPS au basangi mabu mokufeta bukele kaji nyo sakre kene ye ni fetani bon na chimene ba opposant. Voilà. Président wa république chileji cha kutwenzela mwangata mutamba constant mwena kuji opposition wakaji mene muyika bitoni mu competition ni président wa république pourquoi mu muteka mu feshi ministère minene ya justice sombokule jini bantu bonso bikala représenté. Donc mu kalemba Moïse Kambulu mwikala kushi yonso. Kushi yonso ikala représenté nashi société civile ikala kabiji momo nashi bunyi nene bambu tishimi yabo bano kuno bantu bikala biji compétent twetu ba notable katupangi ito twetu mene sikibagara baji bene bukele baji balam baji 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 benzi bintu ebika bena nashi ba consulter ba notable to baji bajenzela munga chuma il y a bantu compétent mu notabilité baji mokolombo jitongeje il y a les opérateurs économiques baji balite mene bwa développement wa jitongeje baji mena benza ma hotel abo benza nzubu ya kulemine bintu bishishilanga ma magasin bikwabo usana mene ba politicien baji bambabo umone politicien mene tone mu circonscription électorale juba musulao kayimwikale ne mwibaka mu kayini chintu chimweze to mujimwende jana pazuka manda kupesha bantu franga nsungula umwakaji mwana etu wakajwa mbavi jiabe bintu ya mshindo nenku malu ajarukuta chisha province yetu nenku gouverneur bokwenzi kwimpa kanji kuyanu kujibaze kune twetu mbaka kufikishisha mu bwalwe mbaka kwendesha bakaji bakwa kompanye okumani kufete bukelenga utwanga tetwetu banga bumbugire ba diaspora uji kamanye realite ja tunge bamwe recommande ku Kinshasa twetu bene campagne twetu bene parti ya gouvernement politique kujitona banga ba député bumbu ku Kinshasa mu niveau national bali munu mu province yetu bwana tibali kuji gouverneur bwana akati muntu kampande atek akati muntu kangenga atek bali commande gouverneur bamwenze nenku jikumpara ujikumpara ko bwal bukwal pati tokulapa ujikumpara ko bwal bukwal nenku défi iminena anu ye imwenza effort bumutu banga mbetu belisu mine bamba kabini mwene bulu wasama kuli kuje butu yeye bu utiba feshi jikombo ya kulombola province yao aji dépasser kajibi ayikunangila anu balunda bamanyanga na parti politique bana betu babene kazumba babene mwaba kampala mwaba kansangu kabi akwendi bimpe ende 4 matin ni biluka bina kambulu muntu achana bumo kukujimugili bukabe kabese bakamoshila ndundu apa kuti baso nyeya katwene baso bantu bakobu ba kabeye wakaboya pinje si mune bakulu kubenka be pakabuye kabitanga mwibye bakumwela mbila papa nengu muji mu province wetu bike bukwanzi kumanye realite kambulu bya sikwenzi bimpa akebe bantu baji mokusomela bomo kumumbulisha ndunge bya yukuji panshari kuji bantu entourage bumuti tumune mubanga mpinyo entourage ano bantu ba flatteur bantu baji basukumu dicté munjili jiga yikumbana numva kabiji tukujilona ne kambulu keno enzu muntu mujumbi mpato umbuka nibali kumwambia bya bunyi bifiti bya bako bakufite konyo nengujishinje en tant que notabilité titulombele kambulu nkonko nzambi bwa enzu mujimu ni jikwa shija nzambi bwa province yetu amuni moikumpale katambi kulonda menji abantu bajinlunge nyili bilo kunyanga nalo province yetu. Voilà imani bwa bizitahela kujimbelenge no balo mapikal gouvernement mupatukani jubambile bwalu bwani jimbelenga kwena nzila nibijinga belele jimbelenga menji twasile bwimbu kele journaliste bwete chimi jumamba bwalu bwimbu bwa bibitangile jimbelenga tuyiba byakula kutujomba tushirishilanga napa tokule bwa désenclavement wa territoire wa jimbelenga d'une manière particulière bwalusuka mano kwa d'une manière générale bwa désenclavement wa Kasai munene nana Kasai wetu twetu. Tuakokole bua route wa Kalamba Mbuji udi malu matuntangantshibua musangu eu. Kadi tudi bashale bindile bua tutouche au doigt réalité, tuambe ne dienza bene diawo mudimu wapikale mukumbane bakumane kutubike mu bikwa byonso yonse mudi bene bulelela menemene. Tokokula apa bua njila munene udi wereliye Kasai, province wa Kasai, province wa Kasai Central, Sankuru papa pa Munkamba ni province wa Lomami bapetangana Kasai Oriental udi babikile ni route nationale numéro 1. Bamu asphalte kabidi bo ba désenclaver bintu abi ngemeji ni Grand Kasai napete mushindu wakuekana. Kadi bua luseke lua Dimbelenga, wewe udi mukula kuamba ne njila wa kudimbelenga udi muikale munyanguke to ki njila budi umwe kudimbelenga to. Dimbelenga didi ni njila ya bungi, toutes les routes njila yonso idi kudimbelenga idi deja minyanga complètement, minga idi ni bilamba bi mu mai kabi byanji kwenza to. Kudi njila wa route tutubikile principal national numéro 1 udi umbuka Kananga upite ku Munkamba kabeka mwanga mwabaya chef de l'État mu territoire wao uitone kumbuji mai njilao udi bloqué munyanga complètement, machine kena fika mbimpa mbi machine minene bibite bwa bijikulukulu tushintike setene mogwene beni miotoka beni mogwene muchikondo cha mvulechi kabavuka jibayile vukuji bantu do bibikala bwala bwa fati tokola mpindio miabi yakaji bina bifweke bikole ikaji mpinji nseka mifite bunyi kama mushindo wakupase nasho meye mujo kune beto kuimalo akampaji kujimbelea to kwendeka bisanyo siti bai kujimbelea tumutwanta machine makesi tuyile kuchikula tuyenjila mule tufike chikula tuikutu kwa lembalemba tufike kwa mupompa kujisangu jiji kutake ujitangile kumbuji mai kukabeka mwanga tulikupatukile kwa chondo tulikupatukile kumunkamba tulikuyu munkamba wa luseke lwa mbuji mai tulipopweka pinye munkamba wa luseke lwa jimbelea luta tulobunjile mutambo bule pamutu ate tukosisha pakajifika bwa chimbo leo njila national mufu njila national numero 7 uji umbukila Kananga uyeto ni kuloji uyeto ni ku Stanleyville uyiku bene jibele ushiki uyafu vita mu bene chajo vita mu kajiba vita ku machala ulwafu to ni mulubuje mjila mufu bilamba byonse bi chilamba cha mulubuje chiji mu mai chilamba cha mwanza wa mukabi chiji mu mai uyumva pinje jimbele pati tulukwanta jili mukobo kuyi kujimbele mbo kuyi parcours mule kuyilafu kundemba kuikupatukile kukasonga mule njila kabiji mufu nekunjili yonse oui oui uja enclavé totalement bijibike bakumbu désenclavé ayikumbu désenclavé tukabajila benzema plaidoirie bambila ba instance idi compétente bamba byonso tukajika bibikana nabo nenkubonso abo tubambile pakubwele gouverneur nitwenza ima memorandum etu bate tukumutwajile président wa république wakalo apo isa yonso ibijimule tibenzi memorandum ba chef coutumier même bu président honoraire wa Mireji ulombole chisumbu cha Benji Mbelenga bakatule mu lubanzo anye twakatwajila président wa république toni mpinjeke tweni bapeta chipeti cha bwalo wabuto nenguti chitulomba mpinje kwa shanza mbwane ba désenclaver jimbele muji wampaji kuka kuyinjila développement kene kuto wali bintu bya biji bibwele ni biji bifatuka byumbuka mu ville munene bokuye mpinje mu ma territoire kabiena bikumbane bokuye binasho bibya territoire bokubwele mu ville kabiena bikumbane nekubike banjile bayilongolo ni minene batangile kabitone ma route de desserte agricole bayilongolo liyereliye ma territoire ne ville wetu munene wakana nenku nyingameji bo benze bwa lwebu tuyini mwaji kumesu titubujile musana musango bijimo kutombuluisha bwa kumuna mushindo ku développer province wetu d'une manière générale ne ku développer kabi territoire wa Jimbelenga uja enclavé totalement. Voilà donc diuvila nkayenu bivwa disanka dia bunyi bwa tetu kwa kizila mukalenga Richard Muya Kabeya Nkongolo uji notable munene wa mushiwe chakananga notable wa bene Jimbelenge jini jani mema sage mbuta chiminyi ku kamera tubambulisi kudi Gaston Kwangala notable Richard Muya Kabeya Nkongolo itabuje bwa tukupianjili twasikijili twasikile bunyi mukelenga mbuta chiminyi tuji tutekemene ne muji munini wenzu muji munena walu bakamune kamba mubaji bayimwa ma image bumunini nwenu bakamune kamba baji bakule byabu kubisanji banga baji byabafunda byonso binije bakamune kamba nwenzi muji mwe munena nibyene nu nwenzi plaidoirie auprès wa instance mishilane bwa miji mwe malwa ni nufete kuti tuwe tubuma doléance ajumbukile mu ma communauté afike kujibakelenge bwa bamukelenge bamuni mushindu jimokombulisha jitunje tubaji kumpala njini weka bisasu kilobo. Voilà.